Abiler hoş geldiniz. Hoş bulduk hocam. Nasılsın? İyiyim, sizler nasılsınız? İyiyiz biz de. Devam. Yalı Çapkını izleyerek ne kadar iyi olunursa diyelim artık. Yalı Çapkını 31. bölümü konuşacağız. Abiler, bölümü beğendiniz mi? Hocam bence zaten artık beğendiniz mi sorusu bile böyle bu dizi için fazla kaçıyor. Son 3 bölümdür sanki üçümüzün de aynı fikirde olduğu çok nadir olur bu hayatta. En ufak bir şeyde bile çok böyle tartışma yaşarız, bölünürüz yani. Ama bunda hemfikir olmamız beni çok ürkütmeye başladı. Biz bu bölüm şunu da anladık. Hani biz unutuyor falan diyorduk senariste bir şeyleri. Hayır yani bunu gerçekten kasıtlı yapıyor olması bu hikaye akışını. Gerçekten ironik olan kısımdı. Ben de fanlar gibi bir izleyici olarak Yalı Çapkını'nı bu bölüm izlemek yerine hocamla bir ara konuşuyorduk hatta. İzlerken bir nevi aktif dinleyiciliğimi yaptım. Dinlemeyi tercih ettim hakikaten. Hani ben ona sordum, abi Yalı Çapkını'nı izliyor musun? O dedi ki dinliyorum. Çok güzel bir cevaptı bu bölüm için. Sen ne düşünüyorsun? Valla dinledim çünkü izlenecek pek de bir şey yoktu. Yani diyaloglar çok basit ve yavan. Sürekli bilgi vermeye yönelik, sürekli karakterler bir başkasına bilgi veriyor. Bir duygu geçişi yok. Haliyle artık geriye stabil ve artık sıradanlaşmış bir senaryo kalıyor. Çünkü televizyon genel olarak işitseldir. Televizyon kulaklara hitap eder. Ama sen diyaloğu etkili ve hikayeye hizmet edecek şekilde yazmazsan böyle basit, yavan, sadece bilgi veren, karakter sırf konuşmuş olmak için yazılmış gibi duran diyaloglarla karşılaşırız. Onun dışında temposu çok düşük bir bölümdü yine. Ne izlediğimizin ve karakterlerde ne yaptığının farkında değildi. Ben geçen bölümlerde demiştim ki oyuncuların performansları bayağı düştü. Galiba oyuncular ellerine senaryoyu aldıklarında diyorlar ki yani bunu oynayacağız galiba diyorlar ve ne oynadıklarından inanın emin değilim ben. Onlar da emin değildir. Şöyle 2 hafta önce bir mizansen yapmıştın sen abi. Galiba bu sefer yeni bir mizansenimiz var. Yine elinde bir kağıt var. Hocam şöyle düşünsene. Yalı Çapkını'nda sete gelen bir oyuncusun. Yan rol falan fark etmez. Geliyorsun ve yani her bölüm bambaşka bir karakter motivasyonuna sahip oluyorsun. İster yan karakter ol, ister ana karakter ol. Alıyorsun eline kağıdı, okuyorsun böyle. Gerçi artık PDF'ten falan da okuyorlar tabletten oyuncular ama. Ben olsam yırtardım o kağıdı ya. Gerçekten bu kağıdın dili olsa da konuşsa diyorsun. Elle tutulur bir şey de oyuncu için de çok zor. Şimdi hani bir noktadan sonra bir dizi uzun sezonla ilerlediğinde zaten hani yapım ekibinin de çok umurunda olmaz, çeken ekibinin de çok umurunda olmaz ama oyuncu için her zaman önemlidir. Ya elde tutarsın ama elde kalıyor artık senaryo. Bu da zaten elde kalıyor. Abi o zaman direkt katlamamak yerine yırt. Abi yırtacaksın. Bence de. Ben oyuncular da eninde sonunda öyle yapacaklar bu gidişte yani. Bu kadar gerçekten gereksiz senaryolar, bir anda hikaye dönüşümleri, değişimleri ben anlamıyorum. Afra'yı diziden çıkartın kardeşim, yazık günah ya. Kıza gerek yok. Ya ben şunu algılıyorum. Dizi senaryosuz çekilse daha verimli bence iş çıkar. Bence de oyuncular doğaçlama takılsalar çok daha iyi çıkar. Hocam Yalı Çapkını'nı keşke böyle durdurabilsem. Gerçekten yani ana tepkilerimden birisi de bu. Başka kanala geçersin ya hani bilirsin bu televizyonda izlerken yapılan bir şeydir. Hani mesela insan geçiyor. Evet güzel bir dizi de var. Kızılcık Şerbeti'ne de geçiyorsun. Falan ama hani geçmek istemiyorum normalde ama beni zorluyor yani. Bu zap yapmaya beni zorluyor. Neyse sonra YouTube'dan bakarım demeye zorluyor. Tabii ilk 15 bölüm nereye? Sonraki izlediğimiz 15 bölüm nereye yani? Nereden nereye? Yaklaşık bir yarım saat izledim diziyi. Sonra bir işim vardı. 15-20 dakika diziye bakamadım. Fakat çok ilginçtir ki diziye geri döndüğümde dizi hala aynı yerdeydi. Ben bundan ne anlamalıyım? Ben senaryo yazamıyorum demek gibi bir şey bu. İlk sahneyle son sahne arasında her zaman dediğim bir şey var. Crescendo'nun yükselmesi lazım. O ivme yükseldikçe, son sahnelere doğru geldikçe o climax dediğimiz doruk noktasında artık izleyicilere katarsis, rahatlama sağlayacağın şekilde senaryo akışını sağlaman gerekecek. Ama şöyle bir sıkıntı var Yalı Çapkını'nda bence. Artık karakterler de hikayeye hizmet etmemeye başladı. Yani tek sıkıntı bölümlerin temposu, kurgusu veya işte matematiği değil yani. Ben Ferit karakterinin çok da artık hikayeye hizmet ettiğini düşünmüyorum. Veya Seyran'ın şu anki eylemlerinin çok da hikayeye hizmet ettiğini düşünmüyorum. Oyuncular da bunun farkında ve çok ciddi gerilemeler görüyorum artık. Diyalog konusundan bahsettin abi. Mesela bir diyaloğun nasıl olması lazım ki bize geçsin? Diyaloğun birincisi hikayeye hizmet etmesi gerekir. Yani hikayeye bağlı olarak diyaloglar söylenir. Çünkü diyalog senaryonun içine yem edilmiş bir malzemedir. Yani senaryonun kendisidir aslında. İkincisi diyaloğun duygu çıkartması gerekir. Yani yazılan diyaloglar karakterde bir duygu çıkartması sağlamak zorunda ki. Çünkü biz onları duyuyoruz. Kulaklarımıza hitap eden bir şey ve empati kurmamız lazım. Veya o karaktere dair sempati duymamız lazım söyledikleri sözlerle. Üçüncüsü karakteri tanıtır. Yani Ferit karakterini, Seyran karakterini, Orhan karakterini tanıtır ama bilmiyorum son bölümlerdeki diyalogları görüyorsunuz. Herhangi bir karakter tanıtır
kanıtın var mı? Boş yere yazılmış diyaloglar. Şu anda yazılan diyaloglar neye hizmet ediyor peki? Şu an yazılan diyaloglar senaryonun doldurulmasına, tamamlanmasına hizmet ediyor. Daha fazla kağıt elde etmek ve bölümü 140 dakikaya tamamlamak. Başka bir çıkarı yok yani. Ya ilerletmek içindir aslında normalde baktığımızda bu olay ama arkadaşım da dediği gibi aslında doldurmaya hizmet ediyor. Yani daha önceki bölümlerde de birazcık ufak ufak değiniyorduk. Yani zaten alt metinler çok sınırlı karakterler arasında konuştuğumuzda. Hani bir şeyleri böyle ima etme sadece ifakatte var yani adam akıllı böyle gördüğümüz. Ama diğer karakterler o kadar böyle kendini açık seçik ele vererek konuşuyorlar ki özellikle Seyran'la Ferit'in her yüzleştiği sahnede kendilerinden bambaşka insan olup iki ergenin kapışmasını izliyoruz ve buradan da hiçbir gelişme, bir adım şey falan da olmuyor yani. 7 bölümdür falan böyle. Alt metin dediğim şey de şu, bilmeyen arkadaşlar için söyleyelim. Bir gerçek vardır, bir de hakikat vardır. Bir şeyin gerçeğini bilirsiniz. Önünüzde bir bardak vardır. O bardak bardaktır. Onun bardak olduğunu bilirsiniz. Ama o bardağın işlevi vardır. Nedir? Ele alınır, kullanılır. İçinde büyük ihtimal bir su vardır, bir içecek vardır. Sen o bardağı eline alıp içindeki şeyi içtiğinde onun işe yarar bir şey olduğunu, işlevi olduğunu öğrenirsin. Bu da o bardağın aslında hakikatidir. Görünen bardak aslında orada. Böyle bir nesne var. Ama o bardağı hakikat yapan şey işlevidir. Şimdi alt metin dediğimiz şey şu. Karakterler bir söz söylerken veya bir eylem yaparken aslında yapmak istemediklerini yaparlar veya söylemek istemediklerini veya söyleyemediklerini söylerler. Ama hakikatte aslında onu ima ederler. Alt metin dediğimiz şey bir insana gidip seni seviyorum mu dersin yoksa bak bu ara çok ince giyiyorsun hastalanabilirsin mi dersin. Hangisi daha çok alt metindir? İkinci dediğin tabii. İkinci dediğim yani ima edersin. Seni seviyorum dersen düz bir şey olur. Bir anlamı kalmaz. Onu ima etmen gerek. Yalı Çapkını şu anda her şeyi gözle görülür şekilde Aynen. anlatıyor. Diyalogların bilgi vermesi, alt metin eksikliği bunların hepsi dizi sadece gerçeğe odaklanıyor. Ama biz izleyiciler olarak bizim bilinçaltımızdaki izleyici profili hakikati aramak üzerine. Çünkü hikayeleştirme dediğimiz, storytelling dediğimiz şey aslında insanın kendisini bulma arayışıdır. Yani iş dünyasında bile artık hikaye anlatıcılığı gelişti. Verilerle, istatistiklerle, nicel sayılarla değil artık nitelik bazında hikayeleştirmelerle öne çıkıyor. Önemli pazarlama şirketleri, önemli markalar. Bir dizide de en önemli şey o hikayeyi gerçekten değil hakikaten bir nitelikli kılmak. Dilerseniz bölüme geçelim abiler. Şimdi şöyle dizide bir paralel hikaye yaratma hastalığı var diyeyim aslında. Ferit Korhan'ın Halis Korhan'a dönüşmesi, daha sonrasında Saffet'in devreye girilmesiyle oradaki eski hikayenin tekrar gün yüzüne çıkması, bu sefer Seyran Ferit ve Tarık üstünden gibi durumların oluşması falan derken Ferit Tarık'ı vuracak mı acaba? mesela bir dizide paralel hikaye yaratıyorsanız bu diziyi ileri götürmesi lazımken şu anda ileriye giden hiçbir şey olmaması ne anlam ifade ediyor bize? Hiçbir şey anlam ifade etmiyor. Zaten şöyle bir hastalığı var OGM'nin işlerinin. Gülseren Budaycıoğlu'ndan gelen bir durum bu. Doğduğun ev kaderindir motifi. Bütün dizilerinde aynı şey geçerli. Mesela Netflix'te yeni bir dizileri başladı Terzi. Yine aynı durum geçerli. Yani insanlar annelerini, babalarını, dedelerini, nenelerini ve doğdukları evi tabii ki seçemiyorlar. Bu bir doğanın kanunu diyelim. Yani bu şekilde dünyaya geliyorsun. Ama hayattaki tercihleri ve eylemleri aslında onların kaderini belirleyen şeydir. Ferit Korhan Amerika'ya gitmiş, kendini geliştirmiş, vizyonunu genişletmiş ama geliyor hala aynı aile geleneklerine sahip, aynı aile değerlerini savunan bir kişi olarak duruyor. Şimdi sen bu adamın hikayesiyle dedesinin hikayesinde paralellik yaratırsan sırıtır. Çünkü bir defa aynı kuşakların insanları değiller. İkincisi aynı dertleri, aynı sıkıntıları yaşamış olsalar dahi vizyonları böyle değil. Yani Halis'in vizyonuyla şu anki Ferit'in vizyonu bir mi? Değil. Bu motiften çıkmak lazım. Paralellik bu dizide hikayeye katkı sunmadığı gibi karakterlerin gelişimine de bir katkı sunmuyor. Tanrı bize bir ceviz verir ama onu bizim için açmaz. O evde doğmuş olabilirsin. Baban Orhan olmuş olabilir, deden Halis olmuş olabilir. Ama senin eylemlerin ve dışarıya karşı duruşun aslında kaderini belirleyen yoldur. Mert durmak önemlidir değil mi? Mert durmak önemlidir. Şimdi Ferit'in dizide şöyle bir cümlesi var. Diyor ki kayış koptu. Bu kayış Seyfer için mi koptu yoksa genel olarak Yalı Çapkın dizisi için mi koptu? Kayış genel olarak Türk televizyonları için koptu aslında. Yani Türkiye'deki bütün diziler için kayış koptu. Galiba bu da doğaçlama bir metin. Mert Ramazan bir doğaçlama katarak Türk televizyon sektörüne bir mesaj vermek istemiş. Alt metin öyle değil böyle yazılır gibi bir diyalog gerçekten. Siz yazmıyorsanız biz söyleyelim gibi olmuş gerçekten. Seyirciler için çok önceden kopmuştu bu kayış. Artık dizinin eskisi kadar sosyal medyada açılan space odaları yok. Dizi bölümü
Hani normal şekilde izleniyor, reytingler tamam normal bir şekilde hala gidiyor falan ama artık o dizinin böyle hani diziyi aşırı beğenen kitlenin aslında dizi yavaş yavaş tepki gösterdiği ya da izlemediğini veya etkileşime sokmadığını görüyoruz. Birazcık bu ikinci sezon için endişe verici. Yani reytingler çok kandırmamalı bence. Bunda somut adımları da atmaları lazım ikinci sezon başlamadan önce. Çok detaylı çalışılmalı 3 ay ara varken. Bilmiyorum ama ne yaparlar. Yani bu sezonki hikayeleri gelecek sezon başında da aynı şekilde yazarsan şu anki seyircini de kaybedersin. İkinci sezonda da dizini yeni izleyecek bir kitle kalmaz. Umarız çözülür diyeceğim ama yani çözülecek gibi de gözükmüyor. Sanmıyorum. Belki de yeni bir kayış alman gerekir saatine. Doğru. Saatin değerini düşürmez bu ama kopmuş bir kayışla saati zaten takamazsın. Onun dışında değinmek istediğim önemli bir konu var. Bu bölümde Kazım karakterinin diyalogları ve gerçekten mide bulandıran bir hal alması. Seyran'ın Ferit'le birlikte olmamasını bir anda yakaladı bunu. Şöyle bir şeyler söyledi işte, bu bize artı yazar. Tuğçal'a sen bununla bir konuş, acaba böyle bir şey olmuş mu falan. Ya bunlar gerçekten artık iyice Zıvanadan çıkmak oluyor bunun deyimi. Yani bir kızının bekaretini, üstelik evlenmiş bir kızın bekaretini sorgulayan bir baba. Çok tuhaf ya. Yani en cahil ilkokul deli dersen bir adama o bile bunu düşünmez. Yani aklından ne geçiyor? Karakter bazında değil. Bence bunu yazar bazında da düşünmek lazım. Bir babaya böyle bir replik kurduramazsın. Bu çok iğrenç yani. Kızılcık Şerbeti'ne ceza verene kadar şu diziye ceza verin de bir ay izlemeyelim yani. Sezon finaline kadar rahat ederiz bayağı. Çok iğrenç, mide bulandırıcı replikler ya bunlar. Ya gerçekten bunda pazarlıkta bir pay olarak düşünmesi falan çok enteresan. Hani bilmiyorum, bence bu konuyu açtılarsa devam da edecektir. Bu muhabbet Seyran'la falan konuşması olur bu konuda yani. Ben feminist bir insanın bu diziyi izlemeye vakit ayıracağını düşünmüyorum. Sadece feministler değil. Zaten geneli kadın izleyici olan bir izleyici kitlesi var. Nasıl dayanıyorlar bilmiyorum. Kadına şiddet var, kadını aşağılayan bir dil var. Kadının artık bekaretine kadar girme durumu var. Üstelik babası bunu sorguluyor. Kocası da daha önce sorguladı. Bunları açıp izliyorsunuz ama bu dizi size hitap etmiyor. Çünkü bu dizi eril bir dille yazılıyor. Yani kadın izleyicim var ama erkek bir senarist yazıyor bunu. Tamam, yine yazsın. Tabii ki yazacak. Ama buraya her zaman dediğimiz gibi bir kadın eli, bir kadın kalemin değmesi gerekiyordu. Gördüğümüz kadarıyla değmedi. Değmezse de zaten gerçekten kayış koptuğu gibi artık bir yokuş düşünelim abi. Yalı çapkında bir araba o yokuştan aşağı uçuruma doğru sürükleniyor yani. yani freni patlamış Kamyon sembolizmini söyleyebiliriz. Ya şöyle bir şey var. Mesela dizide bütün karakterler o kadar sahiciliğini yitirdi ki. Mesela ben Pelin'in motivasyonunu anlayamıyorum. Evlilik muhabbeti şu anda gündem ve Ferit'in bu kadar kötü tavırına rağmen hiçbir şey yokmuş gibi, her şey güllük gülistanlıkmış gibi davranması falan. Bu bence rejisel de bir hata. Yani reji tarafında da, oyuncu tarafında da bir hata ve tabii ki kalemde de bir hata. Bence dizide komple genel bir hata bu yani. Normalde sinsi bir karakter olan Pelin'i bildiğin gerizekalı durumuna sokuyorlar yani. Kız gerizekalı gibi Ferit'in eylemleriyle ve Ferit'in benimle evlen demesiyle bayağı bir mutlu oldu. Eski Ferit-Pelin ilişkisi gibi bir şey bekliyor galiba. Bu bir defa senaryonun tutarlılığına aykırı bir şey. Yani senaryonun başlangıcında belki Ferit öyleydi ki yine öyle değildi yani. Ama geldiğimiz noktada Ferit'in Pelin'e karşı hisleri gayet zaten açık bir şekilde gösteriliyor bize. Ama Pelin sanırsın Ferit buna deli divane aşıkmış gibi davranıyor. Senaryo tutarlılığına aykırı. Ya diyorum ya, bence oyuncular artık senaryoyu eline aldığında abi biz ne oynuyoruz, ne çekiyoruz diyordur ama yapacak bir şey yok, ekmek parası. Dediğin gibi ekmek parası yani, yırtıp atsan atılmaz, satsan satılmaz. Herkes senin gibi yırtamıyor işte hocam böyle. Tabii canım, sonuçta onların işi bu. Bir noktada da oynaman gerekiyor. Bir de reytingler de yüksek. Bir sonraki işlerimde bana yardımcı olur diye düşünülüyor. Totalde 11 reyting alan bir iş izliyoruz. Bizim bu kadar reyting alması şu bölümlere rağmen hakikaten tamamen ilk 15 bölümdeki başarıya ve Afra ile Mert'e yazar, onu da söylemek lazım. Hiç kimse bu başarıdan nasiplenmesin yani. Ama nasiplenilecektir. Bu hep böyle oluyor. Tabii her zaman işin ekmeğini patronlar yer. Afra ve Mert demişken Seyfer'e de biraz değinelim istiyorum. Bir yalandan rüya sekansı vardı orada. Biraz fandomu da tutmak için yapılmış bir hamle. Sonrasında bir masa tenisi sahnesi oluştu. O da paralel. Evet, o paralelden bahsetmek ister misin abi? Ya işte Seyran'la Ferit alışverişe çıktıklarında AVM'de bir masa tenisi oynayıp aslında dizinin en güzel diyaloglarından birkaçını konuşmuşlardı. Burası yanıyor tarzı bir diyalogları vardı. Burada da Pelin'e karşı böyle hırsını atan bir Ferit'i gördük. İşte kaybetmeyi öğreneceksin falan diye. Yani bilinçli olarak bunu Ferit'e yapıyor. Hani kullanıyor paravanı
yavan olarak Pelin'i. Çünkü onun arkasından herkes iş çeviriyor ve aslında birazcık tamamen Ferit'in oradaki motivasyonu herkesi kudurtmak, yani aslında kendisini de yokuş aşağıya sürecek bir şeyi de bile bile lades yapıp kabul etmek. Çünkü çok incindi, duygularına kapılıp hemen şalterleri de kapatan bir insan, mantığını direkt durduran bir insan Ferit. Mesela rüya sekansında da şöyle bir durum vardı. Sanki hani gelecekte bir hikayeymiş gibi bir izlenim yaratılarak, merak etmeyin Seyfer bir yerde barışacak, Seyfer bir yerde mutlu olacak gibi bir izlenim yaratmaya çalışılmış orada da. Yemez yani. Tabii bir de ek parantez. Kazım'ın bunlar galiba birlikte olmadılar hala tarzındaki diyalogları bence ilerleyen bölümler için bir ipucu. Galiba bu bebek mevzusu üzerinden Ferit'le Seyran'ın barışması sağlanabilir. Bana öyle geldi gibi. Bir parantez daha açacağım. Beni çok rahatsız eden bir durumda bu. Masa tenisi sahnesinde. Şimdi Seyran'ın Ferit'i terk etme motivasyonu neydi? Bana elini kaldırdı. Ferit'e vurdun. Ben buna anlam veremiyorum. Üstelik vurduğun kişi daha önce dedesi buna vurduğu için evi terk etmiş, şehri terk edecek, ülkeyi terk edecek birisi ve sen ona hiç gocunmadan direkt şamara yapıştırabiliyorsun ama Ferit el kaldırdı diye mesela o eli tutuyorsun. Bir ikinci anlamadığım noktada şu. Ferit daha önce dedesi vurduğunda ülkeyi terk ediyordu. Babası vurdu, şehri terk etti. Seyran vurdu, hala konuşmaya devam ediyor. Ne de olsa intikamını hıncını almaya çalışıyorsun falan. Karakter tutarlılığı diye bir şey yok bu dizide. Yok ya, sıfır. Ya mesela Seyran orada tokat atarken Ferit tutsaydı al sana güzel bir paralel mesela. Ama yok. Seyran mesela Ferit kendisine el kaldırdı diye bütün dağları, dereleri yıktı geçti. Ama Ferit'e sen de vurdun ve üstelik vurulmasını hiç sevmeyen bir adam Ferit. Bir de vur falan diyordu. Daha çok vur diyordu. Halbuki yani mesela buradan bir mağduriyet bile yaratabilirdi tokadı yedikten sonra. Hiç gerçekçi tepkiler vermiyor karakterler yani. Seyran'ın seyirci gözünde iyice kötü karaktere evrilmesinden sonra bu bölümde Seyran'da şöyle bir şey oluştu. Senarist önümüze şöyle bir koz attı. O yalı da cehennem, bu ev de cehennem. Ben bu düzenden çıkmak istiyorum. Ferit beni bu düzenden çıkarsın, kurtarsın, kurtaracaksa gibi bir izlenim vardı. Ferit tarafında da şöyle bir noktaya evrilmeye başladı. Bu aile beni delirtti. Benim tek kurtuluş noktam bu yalıdan çıkmak hissi oluşmaya başladı. Sanki iki karakterin bu içinde bulundukları düzenden çıkarak birbirlerine tekrar buluşmalarına gebe olacak gibi bir izlenim geldi Bu bir bana. ütopya sanmıyorum. Bu senaristin kaleminden böyle bir şey çıkar mı? Ya bu geldiğimiz okuldan sonra böyle bir şeye bu sezon geçerler mi? Pek ihtimal vermiyorum açıkçası. Umarım geçerler. Zaten ikisi de şunu farkına varmaları gerekiyor bir noktada. Hani Ferit zaten çoğu şeyin farkında. Baştan başlamak için hani bir şeyin en iyisi olması için önce en kötüsü olması gerekiyor ya. Bunlar daha ne yaşayacaklar? Zaten yaşadılar ve Seyran'ı da biraz mahkemede de ağlarken gördük. Boşanmaya da mecbur bırakıldılar. Evlenmeye mecbur bırakıldıkları gibi. O yüzden de aslında hani insanlar şey diyor ya, boşanırlarsa izlemem. Ama zaten zorunda kalıyorlar ya bir şekilde. Hani bence sıkıntı değil boşanıp boşanmamaları. Önemli olan şunun farkına varmalarıydı ve farkına da bence bu bölümde de tamamen %90 diyelim, tamamen demeyelim, vardılar yani. Son sahneye geçmeden önce de şu Seyran'ın gelinlik provası yapması ve bunu Pelin'in, Gülgün'ün ve İfakat'in yakalaması üstüne olan abuk subuk o sahneyi biraz tartışmak istiyorum Bence sizlerle. çok özgün bir sahneydi. Çok değerli ve yaratıcı bir tasarımı vardı o sahnenin. Gerek senaryo bazında gerek yönetmenlik bazında. Tesadüfler olabilir ama yani bir de şöyle bir şey var. Türk dizilerinde tesadüflere hiç rastlamıyoruz. Yani tesadüf diye bir şey olmadığı için ilk defa böyle bir tesadüf denk gelmesi beni şaşırttı bayağı. Yalı Çapkını bunu da başardı. İstanbul'da aynı gelinlikçiye gitmeleri. Zaten Yalı Çapkın'da başarılı kılan şey çok özgün bir iş olması. Yani bu sahneleri ben daha önce herhangi bir dizide izlediğimi sanmıyorum. Ben onu gördüğümde yani nasıl yakaladı bu senarist bunu falan da dedim aslında. Hani Ben de yazılmış çoğu bir sahne. sahne izlediğimde öyle diyorum. Bence şey de çok yaratıcı. Mesela erkek kadından ayrılıyor. Kafayı dağıtmak için gece kulübüne gidiyor. Orada yeni kızlarla tanışıyor falan mesela. Ya ben bunu hiç görmedim. görmedim. Ben de hiç bunu yani görmedim. Sen gördün mü abi böyle bir sahne? Sonra işte yaptıklarından falan pişman oluyor. İşte yapmıyor ya da geri gönderiyor arabeske kızı falan bağlıyor. Şarkı falan söylüyor. Hiç OGM'nin işlerinde de hiç arabesk olmaz. Mesela camdaki kızla ben hiç ne Müslüm duydum ne Orhan ne Ferdi. Yani OGM'nin belki de artık tabuları yıkan bir işi diyebiliriz. Çok özgün. Her konusuyla, karakter bazında hem sanatıyla mesela Özcan Deniz şarkısı falan kullanıldı yani. O zaman belki de dizi tarihinin en özgün dava sahnesini biraz tartışalım isterseniz. Türk televizyonlarında ilk defa bir ayrılık, boşanma sahnesi görüyoruz galiba. Evet, onda bile kesme yapmışlar ve sadece sonuç kısmını gördük. Keşke biraz yargı izleyip de dava sahnesi nasıl yazılırmış öğrenselerdi. Yargının bunları izleyip dava sahnesi nasıl yazılmaz onu görüp daha iyisini çekmeleri lazım bence, onu söyleyeyim. Doğru. Neydi o sahne? Kandırıldık yani. Dolandırıldık. Hani bütün hafta sen şeyle bekliyorsun. Çok güzel bir konuşma yapacaklar. İşte hani atıyorum eteklerindeki bütün taşlarını mahkemede dökecekler falan diye tahmin ediyorsun. Hadi evet hayırı geçelim. Çok önemli değil. Hani belki seçimde önemlidir ama hani evlilik konusunda o noktadan sonra çok önemli değil o kısımda. Ama hani ben şeyi çok
çok bekledim ya. O mahkeme başlamadan önce ailelerin kavga etmesi, sonra onların salondan kovulmasını, Seyran'la Ferit'in içeride konuşmasını, bir plan yapmasını falan. Yani o kadar çok güzel şeyler var ki. Bazen mesela fragmanları böyle birleştirip bölümün içerisine entegre edip bir kurgu yapsan, kendi kafana göre önceki bölümlerle birleştirip, yemin ediyorum bu diziden 10 kat iyi bir şey çıkartabilirsin yani harbiden. Ben hem son sahne hem de dizinin genel bölümü bazında tek bir şey söyleyeceğim. Olmaz böyle saçma şey. Hocam bu da çok özgün bir sözdür bu arada. Evet, galiba YouTube tarihinde ilk defa. Tarihinin ilk ve en özgün sözü olabilir. Bu dizi nereye gidiyor? Yaklaşık 10 bölümdür biz ne izliyoruz? Şu an ben ne seyrediyorum? Bu ne abi? Ne oluyor yani? Dizi galiba seçim sonuçlarını bekliyor. Şu an ülkede bütün sektörlerde şöyle bir durum var ya, mesela soğan zamlanıyor abi, seçim geçsin sonra, veya araba zamlanır, seçim geçsin sonra falan. Dizide böyle bir durum var. Seçim geçecek bu hafta, bakalım haftaya nasıl olacak? Bu cumayı da geçerim, ondan sonraki hafta tekrardan bakmak lazım. Mesela şimdi son sahnede artık hepimiz tahmin edebiliyoruz ki bunu 2 ya da 3 alternatifli şekilde çektiler boşanma kısmında, değil mi? Ya tabii muhtemelen seyircinin reaksiyonuna göre orada bir kurgu değişikliği olacak. Ya muhtemelen onun 3 tane ya da 2 tane alternatifi var. Bir boşanmadılar, bir herhalde boşandılar. Bir de dava ertelendi gibi bir durum var herhalde. Yani nabza göre şerbet yapacaklar galiba. Öyle hissediyorum ben. Sizler ne düşünüyorsunuz? Ben olsaydım son sahneyi şöyle yazardım büyük ihtimalle. Bir defa orada kavga çıkartırdım. İhsanlılar ve Korhan ailesi arasında. Sonrasında onlar dışarı çıkardı. O kavganın büyümemesi açısından yani kovulurdu. Sonrasında Seyran ve Ferit'in sahnesine geçerdik. Ama boşanıp boşamadıklarını anlamazdık. Ailelerine boşandıklarını söylerdi. Ancak diğer bölümün final sahnesinde aslında bunların bir plan dahilinde olduğunu anlayabilirdik. Mesela bu zekice bir hamle olurdu. Çok şey bekliyoruz. Ya böyle şeyler sadece galiba başka yapımlarda oluyor. Olmaz böyle saçma şey yani. Böyle flu senaryolar yazmayın arkadaşlar. Ben olsam mesela tam Ferit evet derken onu bayıltırdım ve bir anda 15. bölümden tekrar diziyi açardım mesela. Bu arada garipsemem bence etkili olabilir. 15. bölümden devam edelim oradan. Bence 2. sezonda öyle bir şey yapmaları lazım. Bir de Ferit iyileşti ya. Bu çocuk hani... Şeker hastalığına dair her şey yok oldu. Uyku ilacı aldım falan diyor. Reçetesiz nasıl alıyorsun bunları? Biz hiç görmedik bir psikiyatra falan giderken. Ha, alamazsın öyle antidepresan kafana göre falan yani. Sıkıntılı. Araştırma ekibi zayıf. Bu diziyi yazmadan önce bazı şeyler araştırmak gerekiyor. Bir tek araştırma ekibi mi zayıf peki? Yok. Birçok zayıf noktası var. Peki abiler, bu dizinin gidişatıyla alakalı neler düşünüyorsunuz? Bu diziye dair umut kırıntılarınız kaldı mı acaba? Diziye dair de açıkçası ülke adına da pek bir umudum yok benim. O kadar umutsuz görüyorsun. Yani ben umutsuz diye bakayım. Hocam ben birazcık umutluyum. Hani her kışın sonu baharla sonuçlanır. O yüzden de hani umut olmadan da bazı şeyler de değişmiyor. Hep ensemizi karartmamıza gerek yok böyle bir dizi izliyoruz diye. Sonuçta elbet hani bir şeyler düzelecektir. Şöyle diyelim hocam. Hani bölüm başında zap yapmıştık bölümün ilk kısımlarında. Böyle şeylere tahammül edemiyorsanız değiştireceksiniz. Gideceksiniz, basacaksınız, değiştireceksiniz. Çok kolay. Gözünüz tahammül edemiyorsa fazla aşağı değiştireceksiniz. Gözlüğünüzü takacaksınız. Güzel kıyafetlerinizi giyeceksiniz. Ondan sonra karşısına geçeceksiniz. Ve diyeceksiniz ki basacaksınız. Yürü anca gidersin. Yıldız Tilbe'nin şarkısı var ya. Sonra kanalı değiştirip Kızılcık Şerbeti izleyebilirsiniz mesela. Yani Yalı Çapkın'da yürü anca gidersiniz dersiniz. Yani siz böyle yaparsanız o zaman şöyle bir şeyle karşılaşırsınız. 33. 34. bölümde. Ben Günger geliyorum. Teşekkürler abi. Biz teşekkür ederiz. Ya zaten şöyle bir şey de var. Seçimler biliyorsunuz demokrasi bayramıdır. O yüzden hani şunu da söylememiz gerekir. Sandıkları zaten bizim insanımız katılarak patlatıyorlar ve katılımları yüksek oluyor yani. Sizlerin de bu videoda like butonunu patlatmasını istiyoruz arkadaşlar ve ayrıca abone ol kısmındaki kutucuğu da patlatırsanız seviniriz bu harifede. Gördüğünüz gibi bizde de gayet demokratik bir ortam var. Her bölüm hiç konuşulmayan konulara direkt değinip bütün fikirleri açıkça ve şeffaf bir şekilde konuşabiliyoruz. Buraya demokrasi geldi. Dilerim başka yerlere de demokrasi gelir. Haydi. Ben Günger geliyorum.